kay tampukan, kadagiti agduduma, apasamak itibiyag. Mang tadray aw, kan liwliwa, kada kayo padganmi adumdumngay. Paglinglingayan, kabayatan tin kay panagtrabaho, ken panagin inana. Ay nawaw! Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Kaya't kulaang nga ipakaam mo, nga agmay salaang to'y channel tayo. Daytoy laang Jovi Almoite, awanen sa balipay. Ita, sagutan da kayo iti sa balimanen apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Ayan tayo susi di motor, bakit? Apay, sa dinumanen ti papanam lakay. Ay nawaw, ag salsalud-sudak, ita, ag saludsud kamay. Ay nawaw, dakis ayat sa ludsod. Na, sumungbat pailang. Ayan tayo susi ko na. Nakasabit iti likod tiri daw. Kasta, sumungbat kay tinasayaat. Ag salsalud-sudak, ag saludsud kamay. Ay nawaw. Sa dino ngamin ti papanam aya. Rumwar kami kini pare Henry. Henry manan, apay ngamin aya adipay la mga sawa day ta Henry. Iti kasta, adamot pagbisyan na. Saan ada kayo akanayon ti agkuykuyog? Na, anya ngay kumati koneksyon ti panangasawa na iti panagkuykuyog mi. Una, takanayon kayo arumwar. Naimbagkan ko na atawan pamilya na. Si kangay. At dayta ka man nakon, Mernalin. Nagaduman asa umon. Kahit putno mga men. Panawan ka man langin. Makarengreng ka. Na, ang subli ka dito, hapon! Hapon! Ay nawaw. Dagitaman, ti panagpuro-puro pare Henry. Quality. Ay katsimpre mat pare hapon. Tapno presentabli mat akitaan. Kasla ka mo tin artista pare. Barbaron samot amin dagita suot mo. Ha? Saan mo'y pare? Nasumak lang amin nga ag-upgrade iti usar ko. Wow! Lagwapo ta sapatos mo Sagmamanungay mo deta pare. Ha? Ay kwa, di mo naamuan pare. Ang mga numatalimudaw ka pa no ibagak ti priso na. Ay nawaw, barbaron sapay mo tarilong pare. Ha? Ay wan saan ang mabalay? Sapatos lang ti gwapo pare. Masapol ag gwapo mo ti rilaw. Agraman t-shirt mo. Branded. Siyempre original amin na suot ko paray. Tapno mo, sa anak nagbadbado iti basta-basta. Sa dino ti pagtrabaho mo ita pare. Ha? Ay kwa, di talaang paray. No ita panawon, saan ang masapaw nga datrabaho? Tinapatag, nalaing ka dumiskartay. Sana all ang arod. Nalaing adumiskarte pare. No siya kamin gat, oray kasano ti diskarte nga ramid. Kurang latta nga agpay iti pamilya pare. Ay katlalaing ang amin paray. Gagat, kansakto at simpulang dayta pare hapon. Unay matdagita nga ason aya. Disturbo iti panaturo. Parbangunan damot iti manaol. Ay nawang naimbag pa iti kaabay ko ta naimas latta ti turog na. Uray taul at taul ti aso. Tinasayaan. Rumuara ka man tamapan ko kitaan no anya ti tataulan dagita nga aso. I-switch ko ti silang. Ay nakakabalyo ka! Ay na Diyos ko! Ay oh my God! Mernalin, hindi kag batbati. Ay na, makapakigtog ka mo't pare Henry. Pasensya kan maray. Napanak in Miss Boy jarwar. No kasta, sikat itataulan dagiti aso. Un siguro amaray. Apay ngamin adi mo in-switch ti silaw kat adamot silaw. Diyak nga mabirukan ti anti-switch maray. Ay nawaw, nabaybayag kan dito'y balay, ngam di mo pailaang matamo ti ayan ti switch ti silaw. Maliplipatak nga raw. Nangruna no kastoy anasip nga. Ay, unay kan. Mana, ang sublikan iti silid yung ang gasawa maray. Tay tuloy kumutan ti maturog dito'y supa. Ernesto!
Ernesto! Apay ay bulay. Itay kape apuk ko dita. Pakibagaman kini Rosalay, takitaan na dyan sa ang kungin na pawi. Ang mga numaksat. Awan ni Rosalay. Nagkuyog da kini Ram. Napan da sinundo ni Olivia kini Asher. Ay kat pakikita mo nga rudan alakay. Wey, inidip ko itay pay. Umay na nga rudan tulungan amang banlaw ka dagitili na baak. Iti kastamal pas adagaws. Wey, madamdam atanay. San pa analpas to'y buy-buyaet. Umay kakigain, tanay, rabiain. Nagkulanganing ang labaka. Awan mo't init itirabe. Bulan at anda. Yung saan namo't apamagain nagitali na baam. Naglabaak, tapno masapak to nga isampay inton agsapa. Hindi ito nagsapakan to kuman ng laba. Parehas mo't laing bakay. Ay nawaw, nagadupay lasa umdita. Umay kakigain. Madamdam ang araw. Tasaan pa analpas to'y buy-buyaet. Ay nawaw, umay ka, winaw, siyak ti umay dita. Ta umay ka iguyod-guyod. Tasikan ti banlawa. Ala, ulan. Umaya kong bakit. Agawaam, tanay, ibusin da kong tilamok ditaw. Adto yung ti kape, lakay. Ay, agyaman ak mahal ko. Naggimasan. Ay, syempre alagang Mirna Linday ta, mahal. Ay, nawaw. Ay, lakay. Eh, Awan nadnadlaw mo, idi parbangon. awan mo yun. Apay ya. Taul man nga rudin at taul dagiti aso. Nagsasaruno a parbangon akas tiyay. Rik-rik na nga rud no adda taong ngam awan mo. Ne, apay di nakrini ingay. Ay nawaw, kasano kumaariingan ka, kat nagpipig sa ti urok mo. Iso ya. Ay, saan mo ni bakit mo? Kat no kasla traktor ti kaabay ko amat maturog. Ah, una mo tatrakturin nga. Sobra ka mo. Bakit? Ay nalakay, oray siguro bagkaten nakati agtatakaw, saan ka makapuot. Ngamin, kas kalamanti ka amat maturog. Anya ngay, lakay Ernesto. Mabayag ka kadipay. Among kaday nga itayak pay lang ang agururay ditaw. Wayne, mabiday tuin bakit? 5 minutes. Hay na, agramutak taw. Ngam di ka laki din malpas nga agsuksukat dita. Oops! Aday ta. Kita man, numayat mitlaing ti purmak bakit? Aguray ka. Ada mo man tiyaday tapulaw. Ay, Wayne. Bayamon bakit? Saan mo't una madlaw? Ay saan, sukatam tapulaw. Nagadumo ngamin abadom. Ngam no apay mo't aday tati kay kayat mo nga isusuot. Ala, inkasukatan. Inka nga ron alaan jay blue at t-shirt ko. Jay ngay night nga dakular na. Jay ginatang ta ida SM. Jay ngay inusar ko ida kasardabi akin ramel. Ay na, nagadun nga imbagam. Anya nga ta, no si kalaangan timapan mangala. Total, si kamot ti mangisuot. Kitno si kamot din ng ibaga nga agsukatak. Di si ka nga raw ti mapan mang biraw. Ay na, wow. Ne. Anya ti sapsapulo maya bakit? Itay ka pa arikos dita. Sapsapulik nga rod tay inlabak nga underwear ta idi kalman. Ganda kita nga yung underwear. Kurang nga rod. Nasaan ko maakurang? Kat kurang adda mapukpukaw. Ay nawa, itaam dita Amangan mo't no natinag. Wano amangan mo't no nalipatam tinang idiswam. Ay na, maulaw akong iti kabibiro. Ngam talagang awan. Sangapulo a pante, kan sangapulo a brief ti inlaba kan insampay ko idi kalman. Idi ko pinag, kurang mateng. Ay nawaw. Apay, binilang mo aya. Ayun na, amog ti bilang na. Ngamin, kabarbaro ang dagi dyan lakay. Sa dino kumangay ti papananda kita apantikin brief. Saan damot amag na, tayong ka kumabirukan dita karuba. Day takit nga rod, ngam talaga ajak mabalintag bidot lakay. Amo kan kabisadok no anya ti mapukpukaw. Tinasayaat, in ka saludsudan ni nanang. Amangan mo't no pinakiakakas na. Naglabamot lang ngamin idikalman kayo. Sige ta saludsudot tuman nga agpayso inton bigat lakay.
Nanang, Ah, awan madmadlaw ya. iti anya. Kasla addaman nga minan mapukpukaw kadagiti linaba. Anya nga iti mapukpukaw anak ka. Mapukpukaw manin ti talo a brief ni hapon. Agraman ti dua a pante. Ay nawaw. Kunakno da kami laeng. Uray gayam da kayo kat mapukpukawan Mike. Kinapudno na. Ada mo mapukpukaw a t-shirt ni tatang yaw. Agraman tay may sa pantalon na. Sapay branded day jay. Mas taawak nga rod nanang. Ay saus. Naidumduma mo day tang agtatakaw Saan a kwarta ti kaya na? Nudi ka gamit. Day takit nga rod nanang. Amangan mo't na agururnong iti pang OOTD na. Oo, tiding ka? Outfit of the day, nanang. Ay, anya. Wano amangan ki di man no fashionista. Ay isti fashion model kunak kuma. Ti kaya na kainal daw nga agsasabali ti suot na. Wen nga rod Ngam saanan anasaya at dayto ang mapaspasamak nanang. Anya nga tano i-report tayo kin ni Kapitan. Ay wala, nasaysaya at sangag paisaw no i-report tayo kini Kapitan. Tano saan tayo nga aksyonan. Amangan ki di no agraman sampayan ke mairaman ang mapukaw. Oy, Henry, sika magayam dayta. Ayos Mayat matapurma. Ay, siyempre Barbaro at t-shirt kan barbaro a pantalon ko naman. Papanam ngay, adan samot date mo. Awan mo kit day. Kahit kulang mo at ang baro iti di same time. Amom ka di akas lakas tamot lang ti pantalon ni hapon ama pukpukaw. Aya, Wen, kasta talaga. ha? Ay, kwa? Si Kaman? Adumot nagkakarupa ay stay agpapada ang pantalon kay. Isumo laeng ti konak. Di ka agdanag, tarabak ko laeng mo't dayjay. Angam, aguri ka. Kasla pamilyar mo laeng day ta t-shirt mo Ha? Dayton? Nabayagan dayton. Itaklaan man ang aming isuaw. In regalo ti kasinsing ko nga dayjay Dubai. Kasta ka di? Wan? Mayat nga rod Sige, mapankan iti papanam, tadi ka kat mataktak. Hay, awanen. Madin at talaga ti kastoy ang mapaspasamak dito'y lugar tayo. Nagadun ti mataktakawan. Ay naku namon, Beatrice. Uray da kami nga rod. Kanayon kami ang matakawan. Agraman tabo, timba, ken sabon, saan da pakawanan. Ultimo ti kagatgatang ko ako tsara ken tinidor mi akulay gold. Tinakaw dapay. Kulay gold kunam, sweet? Wen, Amangan mat no nagkamalyan ti agtatakaw a gold, iso nga inala na. Amangan no ti kunanak at mabalin na nga ilako. mabalin akasta. Daytoy tumat gamin Julius. Namin anon nga imbagak atarimaanan na ti lababo mi ije uneg. Tapno saan ama ibatbati jerwar dagiti kagawaan mi. Nga may na, nagsadot tumat ngamin. May mayat kanumat laeng nga ijerwar ti ayan ti lababo ta na pres-pres ko. Ay kat dagulitem narigatan. Ang mga numaibos ti kagawaan nyo no kastalaeng. Hay, huwan nga rod Sapay napukawan kami manan idirabi Inlabak tay ginatang ni Quick abagpak. Agraman tay sapatos ni Raymond awinagwag ko. Insampay ko ije balkon. Idi ibilag ko kumay di agsapa. Awam mutan. Dagitay laipit kan hangaran tinabati. Ay sus, amangan mo't no nakurso na daan manan ti agtatakaw, iso nga inala namanen. Ay na, di pa'y lang maputad ti ima na no asino man day tang agtatakaw. Ay, wan nga rod Sayang pa'y dagijay. Saan mi pa'y anausar, ngam tinakaw daki din. Saan kayo pa'y kadian nag-report iti barangay hall? Ti ammo kat addan ka aruba nag-report. Ay kat nasaya at mo't nga rod ano kasta. Sapay la kumata maaksyonan adagos, tanay. Amangan no isaruno na matan atakawon dagiti plato kas kada kaldero may narigatan. Hagasam, kabarbaro man ang tabadom Henry. Siyempre saan mo't ang mabalin na paulit-ulit na outfit niya. Aguray ka. Kasla pamilyar day ta a t-shirt kanyak Ha? Ay kwa, uso nga minan ti kasto a t-shirt ita.
Adong ti kasto nga style. Sa bagay. Sige ha, at tapay ngamin lakad ka. Baliwan tan tulaan yung tagsarita, Beatrice. Sige, Henry. Naa, nagdartaras mo ta na pimanaw. Paguray ka. Kasla adamat ilamlamang na. Wano, arak mananday jay. Ay sos, napan man sigurong gimatang iti arak. Sigurado nga agi inumdamanan di tabalay dahapon. Ay, anyamatan di kasto nga aramid na gitaon manaknakam na tattao. Nay, apa yan lakay? Itay mo pa'y mat-arikrikusan ti motor mo sa kaagwing-iwing. Apay, anya tinapasama? Kita amatan atin na may anda iti motor ko, bakit? Ne, nalukatan mo ti tangki ti gasolina. Wen, tinakaw da ti gasolina ti motor ko. Ay nawaw, agraman gasolina takawundan. Sapay kagas gasolinam sa idikalman lakay. Wen talaga nga in full tank mi ni pare Henry. Sakbay anagawid kami. Naibaga ngamin ni Bayaw Ramil abuluden na ita ti motor ko. Ngam kastoy matan, pinasusupan damat lagid din ti gasolina na. Isumot lagayam akas laad da maang angot ko nga agat gasolina itay mariingak. Amangan no idi parbangon da pinasusupan ti motor mo. Mabali na kas na bakit? Mamuwag lang no sino ta kinaaramid iti daytoy. Talaga ang makaraman kanya. Ayos. Nagpipintas mo dagitoy na pantalaw. Adda ka Levi's. Adda ka dyan. Tinadda pa ilay. Ay, nawaw. Inayadik ang buyuday. Atay pa. Huston tinwa. Ang uray ka. Nagwapo mo tinday ito sa patang. Naik ko naman. Kurso na atak ti style na. Kasla ka barbaro pa eh. San anaangaw? Alaag. Ikarag ako ni tibagaw. Taang mga numalipatak. Gusto da ito eh. Intong bigat to manay ni ti parbangaw. Agawid akong talay. Agalasing kumot kaya may. Ang mga numariing ti akin balay. Delikado. Ay, sus! Diyos ka! Yan, yan ang dalapos ko. Nagtaulin na kita aso. At na sumuwa na naka-flashlight. Ay, sus! Awanay! Naspakanin ray! Tiamom siguro saan amaduktalan ti panagtaktakaw mo, anya? Awan basol ko, kapitana. Pang-asiyaw, tadita kumamot tiliwang. Sana ngagtatakaw, kapitana. Aguli magka, Henry. Natiliw ka lang arudan, ngam natangkan pa'y laang tulbod mo. Awan mo't ibidensyayaw, asak tagtaktakaw, kapitana. Anya nga awan asasawamat. Apay, tiliwan da kaya no awan ebidensyame. Ha? Tapno amom, nabayagdakan apalpaliiwan. Anya? Adda nakakita kan kaarumrumwar iti parbangon. Iso ti oras ti panagtaktakaw mo. Saan ka di? Ha? Apay, di mo ammo aya nga agkaiwara itan ti CCTV dito'y lugar tayo. Iso asaan kan ang makapaglibak, Henry? Ikuha nga ba yung kapitana? Masapol nga ikarom ti basol nga inaramid mo, Henry. Ay, saan kapitana? Pangasain. Jacket ti mabanaw. Kasyan na kuma kapitana. Please. Ti tao nga agbibiyag babaan iti takaw. Dumtang kat dumtang to ti aldaw nga agpulo. Kat ikaro na iti lintag tinagbasulan na. Dayta kumati kanayon alaglagipam, Henry. Nadamag mo ka din, ti maipapankin ni Henry, Ernesto. Una, apay si ka lang, ayat alisto ka dagiti kakastabang banag. Alisto akmat Ay nawaw. Naimbag lang na, tanatilumit langan. Tano saan? Amangan doon adupay ti mabiktima na. Nakunampay lakay. Kasla disinti akit kitaan. Ngamay na, rinukar mo gayam ti aramid na. Di takit nga raw bakit kung namilan inosente nga gunggunay ka nagsasaw.
Ngam panagtakaw mo't lagayam ti pagsapulan na ti Jeski. Wan nga rod sayang dagiti pantalon kan t-shirt mo at tinaktakaw na. Sapay branded dagi jay. Natiliw mat ka no gaya man ni Henry bakit? Wen nga rod ka no lakay. Kunak man lang no niya di bagbaga na diskarte. Panagtakaw mo't lagayam. Ay, wen nga rod Amin mo't gayam mapukpukaw ket iso ti mga laala. Nangan anuan na ngay nga takadagi ti dadduma at tinaktakaw na. Jay daduma, usarin na, ngam di na mo't ipadlaw at akaw Jay daduma, amangan no ilaklako na. Ay, unay mo't lakit din ni Henry. Di mo lakit din nagpampanunot. Huwag nga ruda, ti pagsakitan lang tinakam ko. Uray siyak gayam kat maiturod na atakawan. Day takit nga rod lakay. Imbilang mo kaskabsat mo. Kanayon pa'y dito'y balay. Mangan kan maturog pa'y dito'y. Ngam taktakawan na kamot gayamon. Ay, huwag nga ruda. Ulag mat gayam tayo dya apare Henry. Sayang, no nagtrabaho ko maitinasayaat, di san kumamad ang nakabalod ita. Wen kumaa, ngam anyangay nga rod. Talaga akas tat ibihag lakay. Isumot siguro at makuna agasat na. Huwag mat kadiya, na yung maglangan ngagpaiso, tanatiliw mat langan. Wen at least ita, awanan ti pagbutbut ng ti bumarangay. Awanan ti agtakaw iti parbangon. Lesson learned, bakit? Naku namon lakay. Uray kasanupay ti kinalaing mo nga agilemeng wenno agilimod. Dumteng ket dumteng tumailaang ti aldaw arumwar ti kinapudno. Ay, wow! Kunada nga rudan, awan ti sekreto adinto maibutaktak wenno maamuan. Di mo ipagpanakkel ti saan mo mat ang nagbannugan. Nang runa pa'y no naggapu iti takaw. Ngamin, uray kasanupay ti panangilimad ken panangilemeng mo, dumtang tumatla ang ti aldaw ang maduktalan ti dakas nga aramid mo. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, wow! Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay.